Agus, ni lɔri ni naai, di goli n-ku chani maa. Ka bɔ noli ka a yi lan lɔri ŋɔ? Ni lɔri maa. An yuli a maŋa di tu ni a paɣi Naawuni yooi. Dalila ti mini shɛba m-bala amaa bɛ bi paagi goli maa yooi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. N yi kpɛri lana shikiri maa di dini n-kuli bɔŋɔ maa. Bɛ bi yɛla ni di yɛn gɔnjeli bela n yili ŋɔ. M ba o ni mali shɛli m-bala. Nyama jisi kpe di gabi ma. Nolɔri zuɣu 1 and 2. Zuɣu zuɣu ka n ʒi kpe. N ni daa ʒiya shɛm maa, nyama mi ni n noli maa dam ma mi. Soli lan gari kpe ka puhi ma. M pa yɛn zaŋ a kuɣili ŋɔ n-zaŋ chi o zuɣu ni ka zu kuɣa ni. Fahimma! Kira shɛba n lɔri noli maa. La ilaha illallah. Bɛ kuli yɛli ma ni a bi lɔra, nyami gbaagi shɛm. N kuli lan yim. Taali bɔyi bɛni, n tuma la taali. Nolɔri maa zuɣu ka n daa kula. Ka nolɔri mi ti naai ka n lan yɛn kuli n-yɛn ka di nyɛ problem. Wai! Nolɔri yi naai ka a bi a zaɣa ni a ku lan kana ba dee, ka n chaŋ saɣi naribu Dagbaŋ bihi bɛ ni kɔhiri bɛ maŋa. Nolɔri zuɣu 1 and 2. Ka dulimi yom yina bee eh di mini baanjira. Nyama, ti ku lo noya la, n ku nyu binnyura maa, a ni duli n duli ma hal ka a nya ti nyɔni. Naawuni ni niŋ a barika niŋ a ni. N ni kpuɣ a naai, ka m baŋ ni paɣ nyaɣisa. Di zuɣu ka paɣ laamba ka bɛ yi tuhi dakuya maa. A ni tooi niŋ shɛm ka di mali Naawuni chɛ a taali. Di nyɛla yɛla dibayi ka a pii zaɣ yini, ka a da daba pihiyɔbu bee ka a lo noli chira ayi biɛɣu pihiyɔbu a bɛ naɣi. Baafa di tu ni o gba lobi o. Nya mi zaa. Nolɔri zuɣu 1 and 2. Council, Bosu, a ka ti kpe yɛltɔɣa ŋɔ shɛm maa yiriŋ ka a kpe dinni. A bi mi ni m ba m-bala ka a yɛl o shɛm maa, m ba dɔɣiri n-ku bala ka a yɛl o laa. Wato wari bi yɛla ni o ba nyama lala gaari yɛn niŋ bɛ pa lala. Dikpuna ŋɔ maa Naawuni ni bɔha a ni kuli zaŋ o tabili maa. Goli ŋɔ dariza maa ka tariga, afanim ku yɛrili ka di bi naara. Sinii ŋɔ bɛla mi bin kɔhiri Dagbanli sinii shitɔɣu kam ni. A yi lahi bɔri di zaɣ bɔbili, a ni tooi chaŋ Maana Production shitɔɣu maa ni ka di mini Peace and Unity shikuru maa ba daansi ni taba. A mi yi lahi bɔri pen drive ni a ni tooi boli namba shɛli din pa a TV ŋɔ zuɣu ŋɔ. Luɣili kam a ni be din paagi a. Nolɔri zuɣu 1 and 2.